Nos a keda hopi preocupa. E scol aki ta un scol historico, historico den hopi sentido. Su balor pa San Nicolas ta sumamente grandi. Tin un cantidad enormemente grandi di ciudadanonan di Aruba, di San Nicolas y cu hasta internacionalmente ta personanan prominente. Mi ta corda tempo cu nos tabata den gobierno, anto nos haña e prome bishita di Prome Minister di Sint Maarten, Sarah Westcott. Anto un di e cosnan cu nos a pone riba programa pa Sarah Westcott tabata bishita den scol aki, pasobra e scol aki ta unda cu el a bini for di Sint Maarten cu su mayornan a mand'é pa e por a haci su middelbare school na Aruba pa nos mira e magnitud y importancia cu e scol aki tin. Hopi hende prominente den nos comunidad a terminá na middelbare school na John Wesley, despues a sigui nan carera educacional y e school aki tin un balor hopi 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 grandi. Manera Reverend a bisa tambe, banda di como instituto escolar e nomber cu e school tin, John Wesley, ta nifica hopi tambe den e mundo cristian, especialmente e mundo di e religion metodista. Mi mes ta un metodista tambe y si nos mira e cancionnan cu nos ta canta den misa of no solamente den Methodist Church pero den hopi otro misa, hopi di e hymnsnan a wordo traha, componi, letranan cu ta mas cu doshen aña ainda ta inspira, crea fe den mundo y hopi a bini for di John Wesley hunto cu su ruman Charles Wesley. Ke men aki ta papia di algo hopi hopi grandi, hopi profundo. Ayera ami hunto ku kolega de meza a bin bishita e skol pa nos papia ku e muchanan. Nan tur ta hopi desilushoná ku e skol ta bai sera. E muchanan a bisa nos ku e skol ta mas ku un skol pa nan, e ta manera un kas pa nan. E ta manera nan famia y lamentablemente nos ta mira cu un decision asina a wordo tuma. Nos no ta kinan pa critica SPCOA, nos ta kere den momentonan asina un gobierno tin responsabilidad pa manera cu Reverend a bisa trece un dialogo den comunidad wak cua otro stichting bo por envolvi y wak con bo por recupera e situacion. Anto un cos cu ta hopi clave Marco, ayer e studiantenan a splica nos cu E skol ki aña pasá a subi su schoolgeld di 350 pa 650. Un par di shen meter djaki nan tin Abraham de Veer School, middelbare school, mavo tambe, ku ta 350. Bo ta pone un kompetensia asina ku ta hopi difísil pa John Wesley por kompetí. Mayornan ku tin e difísil ta bisa, mi ta bai Abraham de Veer School pasobra mi no por paga 650 florin, maske kuantu mi ta stima John Wesley College. Ke men kosnan asina gobièrnu por hunga un ròl i nos ta urgi gobièrnu, nos ta para aki awe den un petishon na gobièrnu, pero nos no ta bai lag'é te akinan. Ke men nos ta spera ku dentro di algun dia nos ta mira un kambio di aktitut di gobièrnu, kaminda ku gobièrnu, manera ku nos a hasi tempu nos den gobièrnu, nos ta tin La Salle College, Dominicus College, edificionan monumental grandi cu tabata tur deteriora cu a costa nos miyones pa resolve. Restaurannan bek, Filomena College, Teresita College, Abraham de Veer School mes akinanan ta scolnan grandi, monumental cu tabata den un situacion di deterioro ora nos a drenta gobierno y nos no a simplemente a haci un rekensom. Akinan nos ta mira cada bes simplemente ta haci un rekensom, ta haci rekensom ta bisa nos ta hacer un scol, ta haci un rekensom nos ta redobla BBO, nos ta haci un rekensom nos ta kita remedi di nos grandinan, nos ta haci un rekensom nos ta bay cera un cas di nos grandinan of nos ta bay kita specialistanan cu ta traha den e cas di nos grandinan. E sistema aki di desconecta e cifranan cu gobierno ta hunga cune y e realidad penoso cu nos pueblo ta bibando na e momentonan aki, awe a bati na porta di John Wesley. E ta un síntoma di un mentalidad di simplemente keda traspasa cuentanan pa e pueblo Arubano por paga y consecuencia ta awe cu nos tin un redobacion di BBO, nos tin remedinan cu ta worde kita di nos grandinan, nos tin un scol cu ta bay cera, nos tin cas di nos grandinan cu ta kita placa di nan pa motibo cu gobierno ta prefera di pone otro prioridadnan pa gastonan grandi. Edificionan cu ta huur, nos tur conoce e lista largo di cosnan cu ta worde haci. Pa nos, locual ta sucede aki totalmente inaceptabel. E muchanan ta hopi tristo ayera ora cu nos a papia cu nan, pa nan e scol kita nan cas, nan ta bisa nan haci hopi esfuerzo tambe pa mehorá e situashon, maestronan di skol a hasi hopi esfuerso, ke men ta responsabilidat no di SPCOA, eseinan simplemente tin ku traha ku e fondonan ku nan tin. Responsabilidat ta di gobièrnu, Gabinete Wever Croes tin ku asumí un responsabilidat aki pa bini trese partidonan huntu i wak unda por yuda e fundashon pa e skol aki por keda eksistí, pasobra San Nicolas no por permití su mes ku mas kosnan ta sera pariba aki i e señal aki ta unu sumamente negativo pa San Nicolas i pa e pueblo ke ben awe nos ta para akinan nos ta urgi gobierno pasobra dentro di korto nos ke mira ku gobierno ta bai sinta pasobra nos no ta bai lag'e te akinan pa nos awe e prome paso ta pa hala atenshon di gobierno e siguiente paso ta pa mustra e malcontento grandi ku tin den San Nicolas ku e situashon aki si e sigui den direkshon ku John Wesley College ta bai sera.